Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou ninh ndorm oc, koi mingh wuov Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc taux 29 yiemc. Matthew chapter 7, verse 24 to 29. Caux jienv Lugaa Sou da'6 zaang 46 yiemc mingh taux 49 yiemc. Luke chapter 6, verse 46 to 49. Mbuo Mienh nyei sou, Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc, 1411 minc. Liuz Lugaa Sou da'6 zaang 46 yiemc mingh taux 49 yiemc, 1511 minc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux i nyungc gomv biauv mienh, i nyungc gorn-ndoqv, i nyungc biauv. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo hnangv nor juangc jienv doqc oc. Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac, Yesu gorngv nyei waac naaiv, yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv. Biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh mienh gomv biauv yiem sai-ciou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv. Biauv ziouc mbaang lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Yiem Lugaa Sou da'6 zaang gorngv fih hnangv nyei, da'6 zaang 46 yiemc taux 49 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, yaac maiv ei jienv yie nyei mbuox meih mbuo nyei waac zoux? Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. Ninh se hnangv laanh mienh nor. Ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv mbaengx baengh gu'nguaaic ceix jiez. Wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv muangx, maiv ei jienv zoux nor, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv. Wuom yiemx wuom guaatv, biauv ziouc lomh-lomh nyei mbaang waaic nzengc mi'aqv. I nyungc gomv biauv mienh, i nyungc gorn-ndoqv, i nyungc biauv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih en gengh longx haic bun yie mbuo ih ndorm duqv nzuonx daaih buoqc zaangc meih yiem yie mbuo baaux nyei nzung. Ih zanc yie mbuo buoqc zaangc meih yiem yie mbuo hoqc taux meih nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, liuc leiz yie mbuo hnyouv bun yie mbuo haih nzieqc nzingx nyei hoqc Ziouv nyei waac. Maiv daan gorngv kungx haiz hnangv, mv baac hoqc daaih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en hnangv ih hnoi mbuo duqv hoqc nor. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih benx maaih cong-mengh nyei mienh, haih gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, weic zuqc yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac wuov nyungc mienh, yie mbuo dorh mingh ei jienv zoux, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo simv nqoi kungx haiz wuov deix liuz mv ei jienv zoux hnangv mienh hngongx mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Liuz gomv biauv yiem sai-ziou ndau, dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc yie mbuo tuix bouc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie haih souv wuonv yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ganh njaaux yie mbuo ih ndorm. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang naaiv oc, Ging-Sou naaiv Yesu faaux wuov mbong mingh zunh doz. Yesu faaux mbong zunh doz naaic yiem Matv^taai Sou da'5 zaang daaih da'7 zaang oc. Mv baac yiem da'7 zaang nqa'haav laai naaiv oc, Yesu ninh zunh ziangx nyei ziangh hoc, ninh guon nyei, ninh nzutv norm waac ninh guon aqv. Liuz ninh dorh biei nyungc jauv daaih njaaux. Yietc nyungc jauv ninh dorh i nyungc daaih beiv mangc oc. Ninh beiv taux bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc ninh njaaux taux, ninh gorngv taux gorngv ninh njaaux taux i nyungc jauv. Yiem wuov da'7 zaang naaic 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv i nyungc jauv oc, hepc wuov diuh jauv caux jangv wuov diuh jauv, ninh hnangv nor njaaux taux naaic. Liuz ninh gorngv maaih i nyungc ndiangx oc, maaih nyungc ndiangx ziangh nyungc biouv, nyungc ndiangx ziangh nyungc biouv. Liuz bun mbuo mangc taux biouv mbuo ziouc hiuv duqv haaix nyungc ndiangx. Liuz ninh yaac njaaux taux mv daan hnangv, ninh gorngv i nyungc dongh nyiemc nyei mienh. Maaih deix mienh mbuo gorngv nyiemc Ziouv nor, mv baac ninh mbuo gorngv, Ziouv, Ziouv, taux setv mueiz Ziouv gorngv taux ninh dingc zuiz nyei hnoi, Ziouv gorngv, Leih nqoi deix yie, yie maiv hiuv duqv. Maaih nyungc mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Ziouv mv hiuv duqv ninh mbuo. So maaih i nyungc nyiemc oc, maaih nyungc nyiemc gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei, mv baac Ziouv mv hiuv duqv ninh mbuo. Maaih nyungc gengh zien nyiemc Ziouv. Liuz taux nqa'haav laai nyungc oc, da'feix nyungc Yesu njaaux taux i nyungc biauv fai gomv biauv zaangc nyei mienh. Ih hnoi naaic mbuo hoqc taux naaic oc, mv deix i nyungc gomv biauv zaangc naaiv ninh donv taux oc, taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc. Mv baac mv norm domh hoc-dauh naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv oc. Tin-Hungh nyei guoqv naaic ninh gorngv taux gorngv yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic hnangv nor. Ninh nyei muonc nyei hoc-dauh fai ninh donv taux ninh gorngv ninh nyei mouz deic ninh donv taux naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mbuo mv duqv piatv. Maaih mienh haiz Tin-Hungh nyei waac mv baac mv ei jienv zoux naaic piatv mi'aqv. Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac haaix nyungc mienh duqv bieqc? Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ih gitv lungh ndiev mienh njaaux naaic mv zeiz hnangv nor. Ih gitv lungh ndiev mienh njaaux ninh mbuo gorngv taux gorngv, o, se gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac, nyiemc liuz mv deix, mbuo nyei maengc oix hnangv nor ziangh aqv, baac mbuo daaih duqv njoux mi'aqv weic zuqc mbuo gorngv mv deix waac. Lungh ndiev naaic oix hnangv nor. Meih nyei maengc zoux nyei sic naaic mv jienv, jienv naaic meih hnangv nor nyiemc liuz duqv mi'aqv? Mv zeiz. Yesu gorngv maaih mienh camv nyei heuc gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Mv deix mienh mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Weic naaiv camv nyei Yesu njaaux taux donv taux mbuo oc. Ih hnoi lengc jeiv mbuo mangc taux dongh nqa'haav laai wuov nyungc ninh donv taux. Se gorngv mbuo mangc gaax yietc dauh mienh zunh doz ninh taux nqa'haav laai jiex wuov deix waac naaic, jienv jiex nyei waac ninh oix bun mbuo jangx jienv. Ih hnoi mbuo mangc taux i laanh gomv biauv nyei mienh, ninh dorh daaih beiv taux guai nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh caux hngongx nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo mangc gaax ninh mbuo ceix nyei gorn-ndoqv. Mbuo buatc oc, mbuo buatc ninh mbuo ceix naaic hnangv nor, buatc cing gorngv taux gorngv ninh mbuo ceix nyei yiem Yesu naaic wuonv. Ninh mbuo haiz liuz ei jienv zoux wuov deix hnangv ceix biauv nor. Mv ei Yesu deix ceix mv wuonv. Mv deix i laanh mienh ninh mbuo longc nyei jaa-sic jaa-muotc, longc ndiangx longc ga'naaiv naaic longc fih hnangv nyei. Maaih leiz gorngv ninh mbuo haiz fih hnangv. Mv baac maaih dauh ninh haiz liuz ninh ei jienv zoux, maaih dauh haiz liuz ninh mv ei jienv zoux. Mv baac baamh mienh naaic mangc mv cuotv, mangc mv hiuv ninh nyei maengc. M'daaih hnangv mienh gomv biauv nor, mangc mv hiuv. Baamh mienh mangc mv hiuv duqv buatc ninh mbuo biauv fih hnangv nyei. Mv baac mangc duqv cuotv, mangc duqv cing oc. Se gorngv duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc daaih, ninh mbuo se daaih mangc duqv hiuv. Zuqc seix nyei ziangh hoc, zuqc buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc, zuqc kouv naanc ziangh hoc, zuqc dongh Yesu daaih samx mangc, sinx mangc nyei ziangh hoc, cingx daaih mangc duqv hiuv gorngv mbuo nyei biauv naaic yiem haaix nyungc gorn-ndoqv. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu Giduc. Yesu, mbuo zuqc liepc yiem Yesu Giduc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'10 yiemc, Baulo hnangv gorngv, Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc, liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez, mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc. Zoux zien sienx Tin-Hungh mienh gorn-ndoqv naaic yiem Yesu oc. Da'hnangv mbuo baaux nzung nor, mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv oix zuqc maaih Yesu, oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc jiez gorn yiem Yesu. Mbuo biux mengh gorngv se gorngv mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, weic mv daan gorngv mbuo haiz, mv baac mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux i nyungc gomv biauv mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo haiz jiex nyei. Da'yietv nyungc gorngv taux oc, cong-mengh nyei mienh fai guai nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv oc, ninh mbuo benx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh. Hngongx nyei mienh wuov deix mv baac haiz Ziouv nyei waac nyei mienh oc, se benx haiz Ziouv nyei waac yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Hnangv Matv^tai Sou da'7 zaang 24 yiemc nor gorngv, se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv waac zoux naaic, se beiv hnangv yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh. Haaix laanh mienh ei Ziouv nyei waac biux mengh gorngv ninh maaih cong-mengh. Mv nyungc lengc jeiv cong-mengh naaiv oc, zieqv duqv taux ganh nyei lingh wuonh nyei jauv. Jangx jienv oc, guai jauv naaic maaih ziex nyungc nyei. Aav dangh yie mangc taux hngongx nyei mienh oc, ninh gorngv taux hngongx nyei mienh. Hngongx nyei mienh naaic ninh mv zeiz gorngv mv guai taux seix zaangc nyei jauv, mv zeiz guai taux baamh gen nyei jauv oc. Mv baac hngongx nyei mienh ninh mbuo hngongx taux lingh wuonh nyei jauv. Guai nyei mienh ninh gorngv guai taux lengc jeiv nyei ninh mbuo bieqc hnyouv taux lingh wuonh qiemx zuqc nyei jauv. Yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo gorngv cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv oc, ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, ninh mbuo zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh naaiv oc, se liuc leiz ziangx ninh mbuo nyei maengc hnangv ceix biauv, ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei maengc hnangv gomv biauv nor, yiem wuov la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-baengh, wuonv nyei dorngx. Yiem naaiv seix zaangc gauh fatv oc, ih zanc naaic mbuo zuqc longc wuonv nyei dorngx, weic zuqc lungh ndiev naaic yietc nyungc mv wuonv oc, zoux gong mv wuonv, ziex nyungc mv wuonv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc saeng-eix mv wuonv, yietc nyungc mv wuonv, nduqc nyungc wuonv naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv. Se gorngv mbuo nyei maengc oc, mbuo mv dorh ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih wuonv. Maaih ziex nyungc mbuo mungh mbienv nyei oc. Haiz naaiv haiz wuov, haiz ziex nyungc nzauh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, benx wuonv. Cong-Mengh nyei sou ninh gorngv taux gorngv oc, maaih cong-mengh nyei mienh caux maaih wuonh zaang nyei mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Ninh gorngv cong-mengh nyei mienh haiz Ziouv nyei waac liuz ei jienv zoux. Cong-mengh nyei waac, cong-mengh nyei mienh oc, ninh siou Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Cong-mengh nyei mienh muangx mienh njaaux Ziouv nyei waac ninh mbuo. Cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo gan Ziouv nyei jauv. Cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo simv nqoi orqv nyei sic. Cong-Mengh Sou naaic njaaux taux ziex nyungc nyei oc. Maaih cong-mengh nyei mienh benx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv daan gorngv kungx haiz hnangv. Haiz naaic mv gaux oc. Kungx daan haiz naaic mv gaux. Kungx doqc hnangv naaic mv gaux. Oix zuqc ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc gaax da'nyeic nyungc mienh oc. Da'nyeic nyungc gomv biauv zaangc heuc hngongx nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, gorngv mienh hngongx naaiv haiz mv yaauc nor, mv zeiz oc. Mv baac naaiv Ging-Sou ganh gorngv hnangv nor. Ging-Sou gorngv hngongx nyei mienh se dongh haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv zoux nyei mienh. Naaiv benx hngongx nyei mienh. Matv^taai Sou da'7 zaang 26 yiemc oc. Yiem Singx Nzung Sou 14 zaang da'1 yiemc, 53 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Hngongx nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Haiz nyei oc, mv baac mv ei jienv zoux, yaac mv gengh bungx hnyouv. Yiem Singx Nzung Sou naaiv hngongx nyei mienh mv joux waac maaih eix leiz gorngv ninh mbuo oc, yietc nyungc naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc zoux waaic nyei sic gunv jienv ninh mbuo, zoux waaic zoux orqv nyei sic, dongh ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo haiz mv baac mv zipv. Naaiv nyungc mienh naaiv hngongx taux lingh wuonh nyei jauv. Hngongx taux ninh mbuo maengc douz jienv nyei jauv, hngongx taux gorngv hnangv naaiv dorh ninh mbuo maengc ei jienv horpc nyei jauv zoux. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv oc, hngongx, ninh mbuo hngongx taux baamh gen nyei jauv. Deix baav baamh gen nyei kauv hoqc ninh mbuo guai gorx, deix baav baamh gen nyei nyungc-nyungc jauv ninh mbuo zungv hiuv duqv nyei. Guai mv zuqc jauv oc. Ninh mbuo hngongx taux lingh wuonh nyei jauv dongh haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ninh mbuo hngongx taux naaic. Hngongx taux Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz hngongx baamh gen nyei jauv. Mv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo guai taux baamh gen nyei jauv mv baac guai dorngc mingh. Mv guai zuqc guai nyei dorngx, ninh mbuo guai zuqc dorngc nyei dorngx. Oix mienh ceng, oix mienh hiuv duqv nyungc, hiuv duqv nyungc, mv baac mv hiuv duqv dorh ninh mbuo ganh nyei maengc haih mingh gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, bun ninh mbuo maengc sung, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo mangc taux minc zinh nyei jauv, mv mangc taux dongh hoz nqaang nyei jauv. Mbuo nyei maengc hnangv gomv biauv nor ceix. Mbuo longc cong-mengh dorh mbuo nyei maengc, dorh longc Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei maengc fai mbuo longc hngongx nyei jauv, longc baamh gen nyei jauv dorh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc mv hiuv oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc haaix jangx nongx nyei nor, mv baac dongh mbuo buangh zuqc seix nyei ziangh hoc, dongh Yesu sinx nyei ziangh hoc, mbuo mangc duqv hiuv meih nyei maengc naaic nongc haaix nyungc ceix. Meih nyei maengc naaic benx guai nyei jauv fai hngongx nyei jauv, naaic mangc duqv hiuv dongh meih buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Weic naaiv yiem Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc ninh gorngv taux oc, lengc jeiv njaaux taux zoux sieqv dorn nyei mienh. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc gorngv, cong-mengh nyei sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Gorngv taux maengc nyei jauv naaic hnangv nor. A'jang ninh gorngv taux pou-tong nyei mienh m'jangc dorn oc. Maaih cong-mengh nyei m'jangc dorn benx haiz Tin-Hungh nyei waac. Maaih cong-mengh nyei sieqv dorn benx haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh m'jangc m'sieqv oc, haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, sueih binc ganh ginv zoux, guai taux baamh gen nyei jauv mv baac hngongx taux lingh wuonh nyei jauv, mv zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc. Lengc jeiv naaiv ninh njaaux taux sieqv dorn nyei mienh oc. M'sieqv dorn mbuo mangc ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih cong-mengh nyei sieqv dorn ceix jiez jaa-dingh, mv baac hngongx nyei sieqv dorn caeqv njiec, longc ninh ganh buoz caeqv njiec ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv naaic jienv nyei yiem mbuo maengc oc. Mbuo mangc diuv nyei, mbuo ceix fai mbuo caeqv i nyungc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv i nyungc gomv biauv zaangc nyei mienh, cong-mengh nyei mienh caux hngongx nyei mienh. Cong-mengh nyei mienh ceix jiez, hngongx nyei mienh caeqv njiec. Mbuo mangc taux i nyungc mienh liuz, gomv biauv zaangc liuz, mbuo mangc gaax i nyungc gorn-ndoqv ceix, i nyungc foundation oc, i nyungc gorn-ndoqv ceix hnangv haaix nor ceix. Cong-mengh nyei mienh ninh gorngv ninh mbuo gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Ging-Sou ninh gorngv Yesu se zoux mbuo nyei la'bieiv fai wuonv nyei gorn oc. Maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Cong-mengh nyei mienh oc, mv daan gorngv ninh mbuo haiz, ninh mbuo doqc, ninh mbuo hoqc liuz, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv mbuo nyei maengc, nyei maengc hnangv nor zoux. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, maiv dungx nduov ganh. Laaic duqv haiz liuz doz hnangv ziouc gaux mi'aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh nyei hmien. Mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh nyei ganh nyei hmien hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei, ninh nyei leiz-latc dunh yunh nyei, bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz. Haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Haiz liuz ziouc ei jienv zoux oc, mv daan gorngv haiz hnangv. Weic naaiv camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv sienx Tin-Hungh liuz mv tengx haaix nyungc yie, sienx liuz Tin-Hungh buatc mv tengx haaix nyungc oc, weic zuqc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo zuqc zoux nyei sic doix-dekc Tin-Hungh liuz naaic, mbuo haaix nor haih tov Tin-Hungh ceix fuqv gorngv, Ziouv aah, tengx yie maah! Mv daan hnangv mbuo ganh nyei fu'jueiv nor, Dorn aac, meih oix zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh zoux doix-dekc jienv meih, naaic meih haaix nor aengx oix a'hneiv jienv ninh, ninh zoux nyei sic? Ninh gorngv eix leiz naaiv oc, cong-mengh nyei mienh ceix ninh mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei dorngx, yiem Yesu Giduc, yiem ninh nyei waac. Hnangv ninh mbuo mangc gingx nyei mienh nor, ninh mbuo buatc ninh mbuo maengc haaix norm dorngx mv horpc ninh mbuo zorc. Mbuo ganh nor gingx naaic, ih gitv lungh ndiev mbuo mv haih bieqc hnyouv taux naaiv lorqc. Cuotv liuz mbuo mangc gaax loz-hnoi mienh, loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo mv maaih gingx aengv mbuo nyungc gingx. Yiem Ging-Sou ziangh hoc naaic, butv-zoih mienh ninh mbuo longc jiem zoux gingx, jiem deix mienh ninh mbuo longc hieqv zoux gingx, aengx gauh benx deix mienh longc nyaanh zoux gingx daaih, dorh daaih mangc aengx deix hnangv, mangc mv gengh buatc hmien benx. Liuz nor mangc liuz naaic mbuo mv zoux nor gengh mv yaauc. Mv hnangv ih gitv lungh ndiev nor gengh njang gorx, mbuo mangc naaic gengh zoux nyungc gingx naaiv naaic ninh mbuo zoux siang daaih hnangv, mv haaix lauh maaih daaih oc, mv nyungc gingx naaiv. Zinh ndaangc dongh Ging-Sou ziangh hoc naaic ninh mbuo longc hieqv longc nyaanh ziex nyungc daav daaih. Zoux ninh mbuo mangc naaic buatc muangh muangh nor hnangv. Sortv meih mangc duqv buatc duqv dien hnangv nor, meih corc mv zorc nor gauh fatv. Mienh mangc duqv buatc wuov deix naaic gauh fatv aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic oc, mbuo maaih camv nyei nduov zuqc mbuo ganh. Mbuo laaic duqv gorngv, ov, mbuo haiz liuz gaux mi'aqv. Mbuo haiz liuz mienh zunh liuz naaic gaux mi'aqv. Mbuo doqc liuz gaux mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux. Ei naaic hnangv nor, nyungc-nyungc dongh yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo zuqc zoux nor, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux. Mbuo zuqc ginv fai zuqc zoux haaix nyungc, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Se gorngv mbuo maaih nyungc zoux, Tin-Hungh waac naaic hnangv nor gorngv taux njaaux yie. Mv zeiz mbuo nyei fingx, mv zeiz mbuo deic-bung nyei leiz, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv deic-bung gorngv zuqc, mv baac Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Mv gunv gorngv mbuo leiz fingx mienh zoux nyei, mv baac mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Dorh ninh nyei waac daaih ei jienv zoux, naaiv naaic ceix yiem wuonv nyei dorngx, yiem la'bieiv-mbaengx, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic mv gunv haaix doic mienh, haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh, haaix norm ziangh hoc, maiv goiv yienc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac mbuo haih kaux duqv wuonv, mbuo haih bungx hnyouv. Weic naaiv ninh gorngv maaih cong-mienh nyei mienh aqv, ninh mbuo liepc, ninh mbuo ceix ninh mbuo biauv yiem naaiv. Mv baac hngongx nyei mienh ni oc, hngongx nyei mienh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Sai-ziou gu'nguaaic hungh heic nyei oc, ninh mbuo maengc naaic hungh heic nyei. Matv^taai Sou da'7 zaang 26 yiemc. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh ceix ninh mbuo ganh nyei gorn-ndoqv yiem mv wuonv nyei dorngx, yiem sai-ziou. Ninh mbuo maengc naaic mbuo oix hungh heic nyei, duqv dien gaux duqv mi'aqv. Yaac zoux deix ei deix lorqc, mv baac mv zuqc ei nzengc lorqc. Tin-Hungh nyei waac naaic, ei deix zoux duqv jiex deix leiz duqv mi'aqv. Mbuo muangx deix lorqc, mv baac mv zuqc muangx nzengc lorqc. Mbuo nyei maengc naaic zoux deix duqv mi'aqv. Mv baac mienh mangc mv hiuv lorqc. Daaih benx sienx Tin-Hungh mienh mangc mv hiuv. Zuov taux zuqc domh mbiungc daaih, domh nziaaux daaih, loz daaih, wetv taux ga'ndiev oc, mbuo cingx daaih mangc duqv hiuv. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou 15 zaang, 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv taux hngongx nyei mienh. Ninh gorngv hngongx nyei mienh fai maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh sienx nyungc-nyungc. Mv baac mienh guai mienh fai maaih cong-mengh nyei mienh, ninh gorngv mangc longx ninh mingh nyei jauv. Ninh gorngv nyei leiz naaic, hngongx nyei mienh horpc zuqc sienx nyei ninh maiv sienx, maiv horpc zuqc sienx nyei ninh sienx, horpc zuqc muangx nyei ninh mv muangx, maiv horpc zuqc muangx nyei ninh muangx. Hngongx nyei mienh horpc zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac. Ninh mv sienx Tin-Hungh nyei waac, gorngv naaic mienh fiev daaih hnangv. Gorngv naaic mv zien baac lorqc. Gorngv naaic ninh nyei maengc mv oix dorh daaih doz zeix ninh wuov dauh, mv baac mv oix ei jienv zeix wuov dauh Ziouv. Mv baac haiz maaih dauh mienh gorngv daaih zungv mv hiuv duqv. Pa'li pa'laaix nyei waac mv baac ei nzengc, o, ninh hnangv nor gorngv daaih, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hngongx nyei mienh oc, horpc zuqc ei maiv ei, horpc zuqc muangx nyei mv muangx, mv baac muangx dorngc. Horpc zuqc sienx Yesu nyei waac mv baac mv sienx. Horpc zuqc ei mv ei. Weic naaiv bun ninh mbuo gorn-ndoqv mv wuonv oc. Haiz wuov dauh mienh gorngv nyungc ninh mbuo hnangv nor zoux, haiz wuov dauh mienh gorngv nyungc ninh mbuo hnangv nor zoux, haiz wuov dauh mienh gorngv nyungc ninh mbuo hnangv nor zoux, zoux gau ninh mbuo maengc zungv mv hiuv duqv haaix nyungc gorn-baengx, haaix nyungc wuonv. Mbuo mangc oc, i nyungc gomv biauv zaangc, i nyungc gorn-ndoqv ceix. Maaih dauh ceix oc, guai nyei mienh ceix yiem la'bieiv-baengh, hngongx nyei mienh ceix yiem sai-ziou. Mv baac mbuo mangc mv hiuv oc, dongh ninh mbuo ceix ziangh hoc cuotv daaih daaih buatc yaauc nyei, zuov taux domh nziaaux daaih, domh mbiungc daaih, domh loz daaih, mbuo sai mangc duqv hiuv. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv hiuv duqv lorqc. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac dongh Yesu daaih siemv zuiz nyei hnoi, mbuo maaih camv maiv gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie hiuv duqv meih nyei, yie zoux naaiv zoux wuov weic meih nyei. Ziouv gorngv, Leih nqoi deix yie mv hiuv duqv meih. Mv daan hnangv, Ziouv gorngv mbuox mbuo oc, mv daan gorngv mbuo gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv mienh gorngv kungx gorngv taux ninh mbuo sienx hnangv, mv baac mv ei. Aav dangh mbuo mangc Yaagorpc Sou gorngv oc, kungx sienx hnangv maiv ei, sienx maiv lamh longc bun mbuo. Naaiv jienv nyei ninh njaaux taux gorngv ei yiem yiemc Ging-Sou naaiv, weic zuqc naaiv oc gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Yesu gorngv oc, setv mueiz waac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mv daan kungx haiz hnangv, oix zuqc ei jienv zoux. Ih gitv lungh ndiev oc, mbuo ei naaic aqc haic. Weic zuqc mbuo mv oix ei yietc nyungc, mbuo mv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Zorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac, mienh nyei waac mbuo fungc oix ei. Mbuo oix ei mbuo ganh hnangv. Zuiz nyei gorn-ndoqv oc, daaih hnangv nor, mienh gorngv yie, yie, yie. Ih zanc mbuo daaih gorngv yie. Mbuo mangc oc, i nyungc gomv biauv zaangc, guai nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh caux hngongx nyei mienh, i nyungc ninh mbuo ceix oc, ninh mbuo i nyungc gorn-ndoqv, maaih dauh gomv yiem wuov la'bieiv-baengh, maaih dauh gomv yiem sai-ziou. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei biauv gomv daaih hnangv nor. Mv deix i laanh mienh ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac fih hnangv. Ninh mbuo gomv nyei biauv oc, longc ndiangx longc ziex nyungc gomv daaih. Mienh mangc, mangc nor buatc fih hnangv nyei, mangc mv hiuv. Mv baac ninh mbuo gorn-ndoqv mv fih hnangv. Maaih dauh gomv biauv oc, yiem wuov la'bieiv. Maaih dauh gomv biauv yiem wuov sai-ziou. Ninh mbuo gomv nyei fih hnangv, duqv longc fih hnangv, haiz fih hnangv. Da'hnangv mbuo nor, hnoi-hnoi mbuo haiz fih hnangv nyei, mv baac ginv ei mv fih hnangv. Da'hnangv yie loc gorngv nor, mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, ginv loc ziangh hoc mv fih hnangv hnangv. Mbuo haaix dauh maaih ziangh hoc fih hnangv nyei oc. Yietc hnoi naaic maaih ziangh hoc fih hnangv bun meih, maaih ziangh hoc fih hnangv bun yie. Mv baac mbuo ginv longc mv fih hnangv. Haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo longc ziangh hoc zoux wuov nyungc. Haaix nyungc mv jienv bun mbuo, mbuo mv zoux wuov nyungc. Weic naaiv ninh gorngv taux yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv buatc taux cong-mengh nyei mienh caux hngongx nyei mienh nyei biauv. Mbuo mangc oc, zorqv mbuo m'zing mangc nor buatc fih hnangv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv. Taux naaiv deix i norm biauv oc, mbuo buatc duqv cing aqv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei maengc oc? Mbuo longc Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo nyei maengc, fai mbuo muangx mienh? Mbuo ei baamh gen nyei jauv fai mbuo ei Tin-Hungh nyei jauv? Cong-mengh nyei mienh nyei biauv, ninh gorngv zuqc domh nziaaux buonc daaih, mbiungc njiec, wuom guaatv, domh nziaaux daaih. Cong-mengh nyei biauv oc, mv mbaang, weic zuqc gomv yiem la'bieiv-baengh. Matv^taai Sou da'7 zaang 25 yiemc. Mv baac hngongx nyei mienh nyei biauv mbaang lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv, weic zuqc ninh gomv yiem sai-ziouh gu'nguaaic. Matv^taai Sou da'7 zaang 27 yiemc. Cong-mengh nyei mienh beiv taux, cong-mengh nyei mienh beiv mienh dongh sienx kaux caux bungx hnyouv Ziouv nyei mienh. Yesu nyei mienh, dongh ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic ninh mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac ninh mbuo ei. Mv gunv nzutc baav Ging-Sou gorngv daaih ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo yaac ei Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv ginv ei Tin-Hungh kuei zuqc ninh mbuo, ninh mbuo yaac ei, weic zuqc kuei zaamx baav hnangv, mv zeiz kuei nqa'haav hingv hoz nqaang nyei sic. Ninh mbuo ei. Mv gunv gorngv sienx Tin-Hungh oix zuqc hoic, oix zuqc ging-borqc, zuqc mienh ging-borqc, oix zuqc mingh wuonx loh, zuqc zoux ziex nyungc mienh hoic, mv baac ninh mbuo ei, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv, mv zeiz mietc zinh nyei jauv. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc. Mbuo maaih ziex nyungc mbiungc njiec daaih liemh zuqc mbuo. Mbuo maaih ziex nyungc wuom loc daaih guaatv zuqc mbuo. Maaih ziex nyungc nziaaux buonc zuqc mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo ceix mbuo gomv wuonv nyei yiem Ziouv nyei waac. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv maaih haaix nyungc haih ndanc dongz duqv mbuo. Mienh mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc meih buangh zuqc sic hnangv nor. Mv baac weic zuqc meih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv nyei waac, meih bungx hnyouv. Se gorngv mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc biux mengh yietc nyungc, Yosepv naaic mbuo buatc nyei, ninh zuqc buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh yiem ninh nyei maengc. Zuqc ninh gorx mbuo hoic, zuqc mienh zorqv mingh zoux bou, zuqc bou-bieiv gorngv hoic ninh, zuqc mingh wuonx loh, mv gunv hnangv nor baac ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh buatc nyungc-nyungc mangc tong taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh zoux naaic nyungc-nyungc horpc. Liuz nqa'haav Tin-Hungh bun ninh yiem loh mingh taux zoux jien zoux hungh. Se gorngv ninh ngopv jienv yietc kang jiex yietc kang nor, daaih deix baav ninh mv duqv zoux hungh oc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh yietc kang dorh jiex yietc kang, mbuo buatc ninh maengc hnangv nor. Weic zuqc ninh maengc wuonv, ceix wuonv yiem Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh yiem. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo mv tuix bouc yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx cong-mengh nyei mienh. Mbuo gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, yiem Ziouv nyei waac, yiem Yesu Giduc. Mbuo nyei sienx fim mv tuix bouc, mv mbungh mbungh mbienv, nziaaux buonc mingh mv buonc mingh buonc daaih. Nziaaux buonc zuqc nyei dongc nyei naaiv oc, mv baac mbuo nyei gorn-ndoqv mv mingh haaix ndau. Mv zeiz gorngv buonc mingh ndau mingh ndau. Hngongx nyei mienh, ninh mbuo la'guaih sienx, haiz mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux. Ninh mbuo nduov ganh. Domh sic daaih, taux Yesu daaih nyei hnoi, maaih domh mbiungc, domh nziaaux, domh wuom buonc daaih. Maaih ziangh hoc dongh wuov seix zuqc ninh mbuo sienx fim, sin zuqc ninh mbuo sienx fim. Mv gunv buangh zuqc mv dien sic hnangv. Mv nyungc mienh naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv naaic, buatc yietc sic namx yietc sic jorm, yietc sic namx yietc sic jorm. Hngongx nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc, mv hiuv duqv Tin-Hungh gorngv mbuo haih kaux duqv wuonv ninh, mv hiuv duqv ninh mbuo lingh wuonh qiemx nyei jauv. Liuz mbuo buatc ninh mbuo sienx nyei jauv naaic faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec, mv maaih hnoi wuonv. Mv gunv sienx mv lauh, sienx lauh, daaih dongh dauh mienh faaux faaux njiec njiec, weic zuqc ninh mbuo haiz camv gorx, mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux. Mv deix naaiv ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, laaic duqv kungx haiz hnangv gaux aqv. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ih hnoi mbuo buatc i nyungc, mbuo buatc nor mbuo baaux nyei nzung, mv daaih gorngv mbuo mangc hnangv. Mbuo baaux nyei nzung diuv diuh nzung mbuo gorngv taux oix zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv zuqc sienx Yesu. Ging-Sou, yie nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, nyei gorn-ndoqv yiem la'bieiv, nyiec nyei gorn-ndoqv yiem sai-ziou. Mbuo baaux nyei nzung, mbuo hoqc nyei ih hnoi oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yietc zungv nuqv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo haih ceix oc, mbuo nyei gorn-ndoqv haih wuonv oix zuqc yiem Yesu Giduc hnangv, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv, zoux wuonv nyei la'bieiv, zoux dongh la'bieiv-gorn oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, Jienv jiex nor la'bieiv yiem naaic ceix jiez daaih. Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux ziex nyungc nyei. Bun mbuo mangc taux oc, i nyungc mienh, i setv mienh, i nzangc mienh, hngongx nyei mienh caux guai nyei mienh fai cong-mengh nyei mienh. Mbuo mangc buatc ninh mbuo ceix nyei oc, ninh mbuo ceix nyei gorn-ndoqv yiem la'bieiv fai yiem sai-ziou. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, duih mbiungc nyei ziangh hoc, wuom guaatv nyei ziangh hoc, borngz nziaaux ziangh hoc, mbuo haih mangc duqv cing, mv baac cuotv liuz naaic mbuo mangc mv cing. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor. Nyungc-nyungc longx nyei naaic hungh hec gorngv mbuo ceng Tin-Hungh oc. Haaix dauh oix ceng Tin-Hungh nyei zungv longx nyei sic, mv baac dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh ni, mbuo nyei sienx fim hnangv nor, ndanc zuqc dongz nyei fai, fai mv ndanc zuqc dongz. Mbuo tuix bouc nyei fai mv tuix bouc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc maaih duih domh mbiungc, maaih wuom guaatv, maaih borngz domh nziaaux buonc mbuo nyei biauv, buonc mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv. Mbuo ceix hnangv nor, mienh mangc mv buatc lorqc gorn-ndoqv ga'ndiev naaic. Mienh mangc buatc gu'nguaaic hnangv. Mbuo nyei gorn-ndoqv naaic mangc mv wuonv hnangv ndiangx nor. Ndiangx naaic mbuo buatc nyei oc, zoux haaix nyungc ga'naaiv diuh ndiangx naaiv nziaaux buonc oc, yaac maaih diuh ndiangx king, maaih diuh ndiangx yiem jienv oc. Weic zuqc mbuo buatc nzungh, mbuo buatc ndiangx maaih deix naaic gaeng nyanc, gu'nyuoz fim, fim mv henv oc, fim daic aqv, ndiangx mbaang. Ga'ndiev nzungh njiec mv ndo oc, ndiangx yaac mbaang. Mbuo nyei maengc hnangv nor, zuqc nziaaux buonc, zuqc wuom guaatv, zuqc wuom yiemx, mbuo haih mbaang weic mbuo nyei gorn-ndoqv mv wuonv yiem Yesu Giduc, weic mbuo mv njiec nzungh ndo yiem Tin-Hungh. Mv deix i norm biauv mbuo mangc duqv oc, ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc bun cing gorngv ninh mbuo dongh haaix nyungc biauv, ninh mbuo maaih haaix nyungc jaax-zinh. Yiem dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc nyei, Meiv Guoqv deic-bung naaiv haaix nyungc biauv maaih lingc, zoux norm biauv maaih lingc, zoux haaix nyungc zuqc zorqv leiz zorqv lingc zoux, ei jienv ninh mbuo lingc zoux. Mbuo gorngv nyauv gau, janx nyauv gau, mbuo oix zuangx norm dongc yaac zuqc zorqv sou nyauv haic mbuo. Mv baac mbuo mangc oc, norm baav deic-bung naaic ndau dongz dien hnangv, ziangh laangz mienh nyei biauv mbaang nzengc weic zuqc ninh mbuo longc nie guaih naaic daaih hnangv. Mv maaih lingc mv maaih leiz, biauv maaih oix gomv haaix nor gomv duqv nzengc. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo gomv biauv maaih yietv maaih nyeic nyei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv nziaaux-zunc ndongc naaiv seix daaih, ndau dongz ndongc naaiv daaih, naaiv haih souv duqv wuonv nyei. Zoux ninh mbuo hoic deix mbuo, mbuo nyauv, mv baac mbuo zorngv mbuo ceix gorn-ndoqv wuonv daaih nor, mbuo maaih domh nziaaux domh mbiungc daaih, ndau dongz daaih, mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo buatc nyei oc, maaih i norm deic-bung jiex daaih mv lauh naaiv, ndau dongz fih ndongc nyei. Yiem Haiti deic-bung oc, ndau dongz fih ndongc nyei, mienh ziex cin ziex waanc mienh daic. Mbuo mangc maaih norm deic-bung yiem ndiev South America, ndau dongz fih ndongc nyei, maaih 100 dauh mienh daic hnangv. Ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv mv fih hnangv. Ninh mbuo gorngv deic-bung jiemc daaih aav lamh fih hnangv nyei, mv baac ninh mbuo ceix gorn-ndoqv mv fih hnangv, weic zuqc mv norm deic-bung naaiv hungh jaa mv hatc jienv gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc ceix ninh mbuo biauv naaic hnangv nor, ga'ndiev gorn-ndoqv naaic oix zuqc hnangv nor zoux, dongc naaic zuqc ndoqv ndo mbu'ziex, zuqc hnangv nor gomv. Mv norm deic-bung naaiv maaih maaih ganh gomv, mv baac mv norm deic-bung naaiv ninh mbuo maaih gorn-ndoqv, hungh jaa mangc jienv biauv naaic zuqc hnangv nor zoux, dongc naaic zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv i nyungc naaic hnangv nor, maaih norm ziex cin ziex waanc mienh daic, maaih norm 100 dauh mienh daic hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc gorn-ndoqv mv fih hnangv. Biauv naaic mangc fih hnangv nyei mouh setv, mv baac gorn-ndoqv mv fih hnangv. Mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo benx gomv biauv nyei zaangc nyei mienh. Mbuo deix baav mbuo mv duqv gomv deix norm dorngx oc, mv baac mbuo gomv mbuo ganh nyei biauv. Mbuo gomv mbuo nyei maengc, mbuo ceix mbuo ganh nyei maengc, mbuo ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei lingh wuonh. Maaih ziangh hoc mbuo yaac ceix mienh nyei. Mv baac jienv jiex mbuo ganh ceix mbuo nyei, mbuo gomv mbuo nyei biauv oc, mbuo zuqc bangc Yesu Giduc ceix. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo oix zoux wuonv nyei gorn-ndoqv oc, mbuo zuqc hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc longc buoz-dauh gomv biauv liepc ziangx nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc, aengx maaih ganh dauh daaih tengx ceix deix. Maaih ganh dauh daaih mienh njaaux deix mbuo. Mbuo ganh oix zuqc hoqc Tin-Hungh waac, maaih mienh naaic tengx jienv njaaux mbuo, mbuo yaac oix zuqc hoqc. Tengx mbuo haih ceix mbuo nyei gorn-ndoqv haih wuonv jiex daaih. Mv baac oix zuqc faix fim nyei mbuo hnangv nor ceix, faix fim nyei mbuo hoqc nyei jauv, faix fim nyei mienh njaaux mbuo nyei jauv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Cuotv liuz liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv se Yesu Giduc. Weic naaiv camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz gorngv, o, mienh sienx Yesu nor haaix dauh mbuo gorngv, o, daaih zeiz aqv. Gorngv jiu-baang mingh cuotv hnangv nor gorngv fih hnangv aqv. Mbuo zuqc faix fim nyei mangc gaax, haaix nyungc Ging-Sou, Ging-Sou hnangv nor gorngv daaih ei jienv Ging-Sou nyei fai? Mv zeiz gorngv, o, mienh haaix dauh fih hnangv nyei, gorngv daaih dongh mbuo oix muangx nyei, hnoi-hnoi gorngv daaih dongh mbuo oix nyei wuov deix hnangv, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv haiz. Yesu zoux mbuo gorn-ndoqv. Mbuo ceix yiem Yesu Giduc, dongh daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi paan nangh daaih, dongh hnamv mbuo dauh. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic zuqc mbuo sienx gorngv mbuo longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo duqv njoux aqv. Mbuo yaac sienx gorngv ninh heuc mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Ninh nyei naamh nyouz Ging-Sou ninh gorngv, mbuo kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx ninh nyei waac, mbuo yaac sienx gorngv mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo maaih gorn-ndoqv yiem Yesu, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, maaih mbiungc daaih, maaih nziaaux daaih, maaih haaix nyungc baac, mbuo nyei maengc sung nyei, mbuo mv zuqc nzauh taux mv deix jauv. Mbuo maengc sung nyei oc, mbuo mv zuqc buangh zuqc mv deix. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv zuqc guetv zuqc, zuqc loz guetv zuqc. Naaiv mv baac yietc nyungc bun mbuo mangc taux i dauh gomv biauv zaangc, i nyungc gorn-ndoqv, i nyungc biauv, setv mueiz waac oc. Mv baac mbuo haih ginv nyei. Mbuo haih ginv oix benx haaix nyungc mienh. Mbuo haih ginv gorngv yie oix benx cong-mengh nyei mienh, haiz Ziouv nyei waac yie gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Fai mbuo ginv gorngv benx hngongx nyei mienh. Mv maaih dauh gorngv yie hngongx nyei mienh oc. Mv oix gorngv ninh mbuo hngongx nyei mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo benx hngongx nyei mienh, se gorngv mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Ih hnoi mbuo haih ginv gorngv mbuo benx cong-mengh nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo doqc liuz Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Haiz mienh zunh nyei waac mbuo ei jienv zoux. Fai gorngv, Ziouv aac, yie mv gunv lorqc, yie haiz mv gunv yie doqc liuz lorqc, yie mv ei lorqc. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh benx hngongx nyei mienh. Ninh mbuo ceix ninh mbuo nyei maengc naaic yiem mv wuonv nyei dorngx. Mv wuonv nyei dorngx naaic loz daaih guaatv zuqc ninh mbuo, mbiungc daaih hoic zuqc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Maaih ziex dauh mbuo nyei maengc mbuo buatc oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo maengc buangh zuqc ziex nyungc ziex nyungc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nzuonx daaih hoqc gomv yiem wuonv nyei gorn-ndoqv, mv baac ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc ziex nyungc hoic ninh mbuo nyei maengc, mv baac ninh mbuo corc mv hiuv duqv, corc mv daaux nqaang nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, dongh wuonv nyei gorn-ndoqv. Daux gaux tov jienv Tin-Hungh oc, bun mbuo haih maaih cong-mengh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh, wuov dauh zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziepc zuoqv oix bun wuov dauh maaih cong-mengh. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux gorngv oc, oix maaih cong-mengh, oix maaih wuonh zaang, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh se benx wuonh zaang nyei gorn-nyuonh fai gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo zuqc hoqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc hoqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc hoqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo haiz hnangv. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv meih dorh i nyungc mienh daaih beiv taux, bun yie mbuo mangc taux. Meih yaac dorh i diuh jauv daaih beiv taux, bun yie mbuo zuqc ginv hepc nyei jauv fai jangv nyei jauv. Yie mbuo haih ginv hepc nyei jauv mingh taux tin-dorngh, jangv nyei jauv mingh taux deic nyuoqc. Meih yaac dorh ziex nyungc waac-beiv daaih bun yie mbuo ginv taux. Zaangc Diex, yietc nyungc meih gorngv taux mbuo, yie mbuo haih ginv benx gomv biauv yiem wuonv nyei dorngx, yiem la'bieiv-baengh, weic zuqc yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Yie mbuo nyei maengc hnangv nor haih wuonv yiem Ziouv nyei waac. Mv baac se gorngv yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, haiz liuz hnangv mv ei jienv Ziouv waac zoux nyei mienh, yie mbuo benx hngongx nyei mienh. Yie mbuo dorh yie mbuo maengc mingh gomv yie mbuo sai-ziou, dorh yie mbuo biauv mingh gomv yie sai-ziou, yietc aav maiv wuonv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie buatc lungh ndiev maaih ziex nyungc. Mingh mingh daaih daaih maaih ziex nyungc yienc. Yietc hnoi maaih ziex nyungc yienc, yietc hnoi maaih ziex nyungc tiuv. Mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv nyei waac maiv goiv yienc. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, yie mbuo tin-dorngh Ziouv nyei waac liepc wuonv mi'aqv. Ziouv maiv ganh gorngv, meih nyei waac a'hnoi ih hnoi njang hnoi maiv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo haih sienx Ziouv nyei waac, haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc Ziouv oix yie mbuo zoux nyei, Ziouv fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo haih hoqc hiuv, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Bun yie mbuo hoqc liuz yaac haih ei jienv zoux weic biux mengh gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, weic biux mengh gorngv yie mbuo hnamv Ziouv. Hnangv Ziouv gorngv nor, haaix dauh hnamv meih oix zuqc ei jienv meih nyei lingc zoux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, mbuoqc horngh peix fuc nyei en, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih kaux Ziouv, haih duqv caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo haiz nyei, Zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie mbuo waac norm-norm ziangh hoc mbui yie mbuo nyei normh, gorngv mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc ginv, ginv ceix, ginv liepc yiem wuonv nyei gorn-ndoqv, yiem Yesu Giduc, yiem Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.